Kan associate senior pastor nih awdawh zarhpi tiah caan kan hun hman lai tikah hin zeiti si zongah awdawh leikap i chim a thiammi tiah committee nih kan thimmi a dam lo caah awdawh timi biafang a hmang hmasatu tiah kan in ruah ti i a si pah ko. Mino kan hruai lio ah Pu G Biak Nawl a dam lio le Reverend A Hlawn Tial an dam lio ah mino music lei atu kan chim lengmang mi awdawh lei ṭhanchonak ding ca tiah awdawh zan lei ti tein Lai ca tein kan rak tar i hika te hin zanlei fatin mino ringawn tumnak hla saknak kan timi kem in awdawh zanlei tiah caan kan rak hmang bal. Caan nih a kalpi i ṭhanchonak dang nih a hun nenh caah makha program kha kan caah a herhmi dirhmun ah a hun dir ti lo caah aa din. Cu dih hnu ahcun Khrihfabu kan i ṭhithruainak phung tete kha kan hun zoh tikah kei thei bo ah chikkhat te local church a chuahpitu le khika hmun ah senior pastor in na va umpi chung lai tiah ti si caah phunghram kan hun zoh tikah ka thinlung ah a um ngaingaimi cu music committee timi zawn kha a chuak. Ka thinlung ah ummi cu Bible hi kan rel tikah awdawh timi hi kan Laiholh te ah a um ko. Ringawn timi zong hi a um ko. Sihmanhsehlaw cu pahnih a huap kho i a chungmuru ah mi thinlung nunnak a khoih khotu taktak hi awdawh a si i Mirang holh i music an timi ah hin aa nai bik ko lo maw kan ti i kei thei bo kan i ṭhithruainak constitution le bylaw kan zoh ah khan awdawh tiah hmang usilaw a ṭha maw tiah upa pawl ruahnak ka hal hna i a ṭha ko tiah kan ti. Cucaah constitution le bylaw ah awdawh timi kha music timi music committee timi ah khan awdawh committee music department timi ah khan awdawh department ti kha kan hun hman i cuti te cun awdawh timi kha kan hun hmannak kha ka hun langhter duh. Ma cu si lai kan association pastor nih awdawh zarhpi ah thawngṭha na kan chim ko lai a ti i nihnih caan a um i ah a si kho hnga maw? Keimah hi ka aw cu ṭha, guitar tum zong ka thiam, drum tum zong ka thiam, asinatein a tuk tuk le a cumh cumh lawm ka thiam ka ti. Awdawh a chuak lakin a tuah thiammi ka si lo. Cucaah cun si kho lai lo ka ti natein si ko seh ti ca tu hi keimah ka hun timhnak si. I tampi chim ding awdawh kongah ka theih lai lo caah Bible caang hmun thum ah ka rel lai. Cu chung cun thazaang lak ṭi ding te tu kha ni thaizing ah chim kaa tim. Siangpahrang cauk pahnihnak dal thum caang 13nak in caang 16nak tiang ka hun rel ta lai. Siangpahrang cauk pahnihnak dal thum caang 13 in caang 16 tiang. Cun Elisha nih khan Israel siangpahrang cu nangmah he kan i tlaknak zeidah a um? Na pa profet hna le na nu profet hna sinah khan va kal ko, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Israel siangpahrang nih amah cu a thawh i, A si lo, Moab kut chung i pek awkah hi siangpahrang pathum hna a autu hna hi Bawipa a si ko, tiah a ti. Cun Elisha nih cun a thawh i, Ralkapbu Bawipa, a rian ka ṭuanmi a nun bangin Judah siangpahrang Jehoshafat kha hmaizah hlah ning law cu a zoh zong kaan zoh duh hnga lo i a hmuh zong kaan hmuh duh hnga lo. Sihmanhsehlaw tingtang tum thiammi hunpi tuah ngat u, tiah a ti. Cun tingtang tum thiam nih khan a hun tum tikah Bawipa ṭhawnnak cu a cungah a tlung. Cun amah nih cun, Hi bangin Bawipa nih hi a carmi tiva kuang hi tili in ka khahter lai, a ti. Pahnihnak rel ka duhmi cu Samuel cauk pakhatnak dal 16 caang 20 le caang thumnak a si. Cun Pathian sinin a rami thlarau ṭhalo kha Saul cungah a tlun fate David nih khan tingtang kha aa lak i a kut in a tum tawn. Cucaah Saul cu aa hrim ṭhan tawn i a dam. Cun thlarau ṭhalo nih khan a chuahtak tawn. A donghnak bik a pathumnak rel ka duhmi cu Lamkaltu dal 16 caang 25 caang 26 nak zawn te ka hun rel ta lai. Zanṭim hrawngah khin Paul le Silas cu thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa i ka nolh ta lai. Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa i thongtla dang nih khan an ngaih hna. Chikkhatte ah khin li a hun i hnin i thonginn cu a hram tiangin a hninh dih. Hmakhatte ah innka vialte kha an i hung dih i thongtla pawl thir cikcin vialte kha an i phoih dih. Kan zapi thazaang la ding ka thimmi tlangtar cu Pathian thawchuah hnawhmi awdawh ti hi i thaizing kan zapi ruah ṭi dingah sawm kan duhmi hna si. Cathiang kan relmi kan zapi ca Pathian thluachuahnak kan pek piak hram seh. Amen. Sunparnak in a khatmi kan Pathian, miphun. Thihnak in kan tho ve lai i a sunparnak kan i hrawm ve lai. Jesuh nih fiang tein a kan chimh. Bawi cungnung bik Bawi kan siangpahrang, Bawi cungnung bik Bawi kan siangpahrang, na min hmur in kan in thangṭhat. Hallelujah, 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 hallelujah. Kan aw ngei chun kan in thangṭhat. Na khamhnak thawngṭha cu hi vawlei ah dong hin loin kan aupi lai. Thihnak chungin Bawi Jesuh nih a nunnak pek in a kan khamh. Mi luat kan si. Jesuh thawngin Hosanna tin thangṭhat cio u. Thihnak nih a tei lo, thihnak in a tho ṭhan. Amah a zumtu hna cu thihnak in kan tho ve lai i a sunparnak kan i hrawm ve lai. Jesuh nih fiang tein a kan chimh. A ra zau lai a khammi lak dingah Lanhtak kan si sual nakhnga lo. Timhcia in kan um maw? Kan Pathian a ra lio, kan Pathian a ra lio, kan Pathian a ra Chat Khuaya hlaremh dawh kan sakpiaktu kan mino hna nan cungah kan lung aa lawm tuk. Cun ringawn tum a cawngmi kan fale hna kan hmuhsakmi cung zong kan lung aa lawm. Cun hlasaknak tete ah ṭuanvo ngeitu hna hlan kan sakpiakmi nan dihlak cungah kan lung aa lawm, thazaang kan la taktak ti kha hun chim hmasa ka duhmi a si. Awdawh kan timi hi zei nunphung chungah dah ummi si hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Ral a doṭimi nunphung chungah cun ngeihchunh thazaang fonhṭinak le chuahṭinak kan timi lungput a um i a ṭhang. Cu hmun ahcun caan a sau deuhdeuh tikah i funtomnak kan timi rianṭuanṭi thiamnak timi nunphung kha hmai ah hruaitu lungput ah a nung. Sihmanhsehlaw ral le ral tiah aa hmumi hna i dohnak nunphung chung tu ahcun i zuamcawhnak in a khat i cu i zuamcawhnak kan timi chungah cun ngeihchunh thazaang kha hmanṭinak si loin khatlei pa tluknak le rilhnak ah hman i timh zungzalnak ngeihchunhmi thazaang phuntling khatlei pa teinak ding ca i hmannak ding caah ruah zungzalnak kan timi i zuamcawhnak nunphung nih khan a nenh deuh hna caah cu bantuk ral le ral i dohnak phun in aa hmumi hna nunphung chungah cun rianṭuanṭinak timi le thazaang cuahṭinak timi kha a zor a tlau i a donghnak an nun lam hruaitu ah an kalpimi lungput cu i ṭhencheunak lungput kha a donghnak ah a phanmi lungput a si. Hi bia hi atu lio ah kan tonmi raldohnak kongah chim duhmi a si lo. Awdawh kan timi hi ral a doṭimi nunphung chungah a ummi a si ti hi langhter ka duh caah a si. Hlan ahcun hlasatu le ringawn tumtu hna hi aa zuammi an lo tawn. Hlasami nih a hlasakmi than deuh a duh ti bantuk asilole ringawn tumtu nih an ringawn tummi thawng kha thanter deuh an duh ti bantuk si tikah a ngaitu caah cun cu zuamnak nih a chuahpimi cu hnachet luri a si i hnazang khenh fang khi a si. Asinatein tuchan cu Pathian nih a lamkip in ṭhanchonak chungah a kan luhpi cang caah atu hla an i khumhmi tete kan ngeih tikah hlanlio cu hlasatu versus ringawn tumtu ti ko sih atu cu si ti lo hlasatu plus ringawn tumtu timi culture nunphung lungput chungah kan hun ṭhang cang i hlasatu nih hla sakmi kha A ngaitu nih zeitindah thlum al khun in an theih khawh lai tiah ringawn tumtu zong nih khan an ringawn tummi te kha hlasatu nih a sakmi hla thlum al tein a ngaitu nih an theih khawhnak ding ca i bawmtu ah an ruah thiam cang, an cohlan thiam cang, a tumzia zong an thiam cang. Cu lawng si lo, hlasatu zong nih ringawn tumtu hi ka herh. Keimah i ka sakmi, ka kaa chung a chuakmi, ka voice, ka aw lawng hi cu aa dawh thiam lo caah a tuamtu ringawn tumtu nih an tum i a chuakmi awdawh a herh caah cu nih a tuam lawng ahcun ka hlasakmi hi mi thinlung nunnak chungmuru taktak a khoih khawh ti kha an theih ve caah pakhat le pakhat i upatnak an ngei i hlasatu le ringawn tumtu an kalṭi khawh tikah nihin ni ah hin kan hun ngeihmi kan hun theihmi awdawh tete hna hi kan thinlung nunnak chungmuru khoih khotu ah le kan ngaihchiatnak ah a kan hnemtu, kan thinlung kehkuainak hma a kan mentu, kan derthawm tikah thazaang a kan pe i kan ralchiat tikah ralṭhatnak a kan petu, kan thawh ngam lo tikah kan thawhtertu, kan kal ngam lo tikah kan kaltertu, kan tlik ngam lo tikah kan tliktertu, kan thazaang hrampi ah awdawh hna hi nihin ni ah kan miphun nih kan hun phun hman khawh ngaingai cang ti hi ka thinlung ah a um i cu lawng si lo kanmah Zion Tipil Khrihfabu zong cu lei ah cun hmai kan kal cuahmah ko ti hi ka thinlung ah a um caah cu te cu lunglawmhnak he pehpar in biahmaiṭhi bantukin van chim tak ka duhmi a si. Music tiah Mirang nih an timi atu i awdawh tiah kan hun hmanmi te hi cu leikap i a thiammi le a dothlattu hna le cu chungah aa phummi hna nih an ṭialmi ca kha tam nawn te biafim phun an ṭialmi siseh cun a sau deuh an ṭialmi siseh ka hun rel ve tikah keimah kaa fianmi an chimmi vialte ka funtom i kaa fianmi cu hitihin a si. Hlasatu aw le ringawn tumtu aw rem tein an i fonh hnuah thinlung tuarinnak he sakmi le tummi aw kha aw dawh a si tiin keimah cu kaa fiang. A ngaitu hnakhaw le thluak le thinlung chungah a thlum i thinlung a khoih khomi aw kha awdawh tiah an chim hnawh duh deuh hi a si ko tiah keimah nih cun kaa fiang. Cun a sau deuh nan hrilhfiahmi pawl chungin ka hun i fian ṭhanmi cu voikhat ngeih le theih le thinlung a lak tiang lawng si loin cu voikhat ngeihnak le theihnak le thinlung a kan lak hnuah voi hnih in voi thum ah voi thum in lem tiang in ngaitu thinlung chungah hmunhma a la khomi le nun a sersiammi kha awdawh tiah awdawh lei i thiamsangmi pawl nih an hrilhfiahmi pawl rel tikah ka vun funtom ka vun com ta duhmi a si. Kan Bible Cathiang kan relmi ah khan Siangpahrang cauk pahnihnak dal thum caang 13 caang 16 tiang lawng ka rel. Makha cauk ah khan kan hmuh khawhmi cu Israel siangpahrang sinah Moab siangpahrang Mesha nih hin kum fatin te a tufa in singkhat tukawng in singkhat hmul a pek lengmang chiah a pek lengmang. Sihmanhsehlaw Israel siangpahrang Ahab a thih tikah Moab siangpahrang nih Israel siangpahrang kha a thar ṭuanvo an pekmi Joram kha a upat lo i cu a pekmi vialte cu a ngol lawng si loin doh hram a thawk. Cu tikah cun Israel siangpahrang Joram nih Judah siangpahrang aa roih i cu dih hnu ah cun Edom siangpahrang zong kha aa va sawm. Cu an va i sawm tikah an tuahmi thil cu an ralkap thazaang kha an fonh i cu ralkap nih an herhmi saṭil zong kha an kalpi hna i Moab siangpahrang doh dingah an kalnak in cu chungin cun a chuakmi tuanbia chungin ka hun relmi kha a si. Doh dingah an hun i thawh taktak tikah ni sarih a hun tlin tikah an ralkap pawl an ti a hal, an saṭil an ti a hal i saṭil an thi lai i ralkap an derthawm cang lai ti kha Israel siangpahrang Joram nih a hmuh tikah a thin a phang tuk. Cucaah cun hika hmun ah hin kan rat hi thetse ram ah thi awk ah pei Moab siangpahrang nihsawh ding ah pei a rami kan lawh ko hi tiah lungrethei ngai in a um tikah cu lio ah cun Judah siangpahrang a simi Jehoshaphat nih khan an sinum nu nih ruahnak a cheuhmi hna bia kha a lak i kha hika ah hin profet an um lo maw a ti tikah profet Elijah Kut in ti a rak toihtu profet Elisa kha a um dakaw tiah a ti. Profet Elisa sinah cun kan kal awk a si tiah Jehoshaphat nih ruahnak a cheuh hna i Jehoshaphat nih a chimmi bia a biapi tukmi cu Profet Elisa hi Bawipa bia cu amah sinah cun a um. Profet Elisa sinah hin Bawipa bia a um dah kaw tiah Israel siangpahrang kha Judah siangpahrang nih ruahnak a cheuh. Cucaah cun Israel siangpahrang le Jehoshaphat le Edom siangpahrang cu amah profet Elisa sinah cun an va kal taktak. Cu an va kalnak chung cun atu 13 kha bia an i ruahmi a si. Israel siangpahrang nih a va naih tikah nangmah he kan i tlaknak zeidah a um? Na pa profet hna le na nu profet hna sin khan va kal ko tiah profet Elisa nih a cohlan duh lonak kong kha biafak ngai in Israel siangpahrang cu a rak tuk. Sihmanhsehlaw Israel siangpahrang nih cun ṭha tein a thinlung a timhtuah i a si lo Moab kut chung i pek awk hi pek awk ah hin siangpahrang pathum hi hna atu a autu hna hi Bawipa a si ko tiah a ti i tangdor tein a chim. Cu tikah profet Elisha nih cun a thawh i a ngaingai ahcun maw ka hin ka rel te lai lo ka rel cang caah Judah siangpahrang Jehoshaphat hi hmaizah hlah ning law nangmah atu i ka sin na ratmi hi a chawnh zong kaan chawn lai lo a bia zong kaan bia lai zo a zoh zong kaan zoh lai lo a hmuh hmuh zong kaan duh lo a fih bak in kaan fih a ti a huatnak kha fak tuk in a langhter Siangpahrang pakhat a si vemi Israel miphun an siangpahrang Joram caah zeitluk in dah a fah hnga mu. Asinain a ti, Judah siangpahrang Jehoshaphat kha ka hmaizah caah atu hi kan i ton khawhnak a si, a ti. A hun chim tami cu tingtang tum thiammi hunpi tuah ngat u tiah a ti ti kha Baibal ca kan relmi a si. Cuticun tingtang tum thiammi cu an hunpi i tingtang cu a hun tum tikah Profet Elisha a cungah Pathian ṭhawnnak kha a hun um i a ti. A tanglei a chimmi cu an saṭil pawl thihnak ding caah an ralkap pawl derthawmnak ding caah an ṭih bikmi a carmi ram ah khan tili a um lai. Nan ṭihmi Moab siangpahrang kha aan dohtu hna kha nan tei lai. A hranchaw zong nanmah ta a si lai, tiah Profet Elisha nih a hun chim. Mihi tuanbia chung te ah hin hun lak ta ka duhmi cu Profet Elisha cu Israel siangpahrang Joram cungah a thin a hung ti kha kan hmuh. Siangpahrang he pehtlaih le chawnhbiak hmanh a duh lo tiangin a thin hung ti kha kan hmuh. A huat in a huat ti zong kan hmuh. Sihmanhsehlaw tingtang tum thiam pawl nih an tingtang an tummi awdawh nih cun cu thinhunnak le ralnak le huatnak vialte a teipiak ti kha kan hmuhmi a si. Cu lawng a si lo, cu awdawh nih cun Pathian ṭhawnnak a cungah a tlunter rih ti kha kan hmuh. Profet Elisha thindamtertu ral bantukin a ruahmi Israel siangpahrang Joram he pehtlaihnak hlei a donhpiaktu le Pathian ṭhawnnak a cungah a tluntertu cu tingtang awdawh a si ti kha hi Baibal ca ti an kan rel ah kan hmuh khawhmi a si. Cu awdawh nih a chuahtermi cu Profet Elisha thindamnak, pehtlaih khawhmi sinak le Pathian ṭhawnnak cu a chuahpimi vialte nih cun Israel, Judah le Edom siangpahrang pawl an ralkap le an saṭil vialte thihnak chung a luatter dih hna. Cun Israel a rak dohtu Moab ral teinak tiang Pathian nih thluachuah a pek ti kha kan hmuh khawhmi a si. Ralring tein mah hi Bible cang te hi rak rel ve ṭhan hmanh u thazaang nan ngah hrimhrim lai tiah ka zumh. Aa thupmi Pathian biathli pakhat a um. A cungah khan kan rel tikah Bawipa bia a kengtu profet Elisha timi te kha a um. Profet Elisha cu Bawipa bia a ngeitu a si ti. Bawipa bia a kengtu profet Elisha nih tingtang tum thiamnak hi Pathian nih thawchuah hnawhmi thil lianngan pakhat a si ti hi a hngalh ti kha hi Bible hi kan rel tikah kan fian khawhmi a si. Cucu Pathian biathli a si. Pathian thawchuah hnawhmi a dawh hi harnak le rungretheihnak chungin kan luatnak caah bawmtu ṭha ah hman khawhmi a si ti kha a kan cawnpiak. Cucaah kannih vialte zong nihin kan ram kan miphun nih kan tonmi kan lungretheihnak kan harnak vialte chungin kan luat khawhnak ding caah hin Pathian thawchuah hnawhmi awdawh hi hman khawh i zuam ve hna usih. Cu tiang lawng si lo, kan ral teinak ca tiangin ṭhawnnak thazaang petu a si caah kan ral teinak caah kan herhmi thazaang kan i peknak ah awdawh hi hman khawh i zuam hna u si ti hi hi Bible tiang chungin a pakhatnak ah sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak ah kan relmi cu Samuel cauk pakhatnak dal 16 caang 20 le caang thumnak zawn te kha a si. Tuanbia fiang deuh in kan theihmi si caah kan tampi in ka chim ta lai lo. Saul siangpahrang cu siangpahrang Saul cu Judah mi hna lakah Israel mi hna lakah Pathian nih siangpahrang hmasa bik ah a thim i thluachuah a pekmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa thlarau nih a ṭhial tak ruangah thlarau ṭhalo tu nih khan siangpahrang Saul kha a awlok a chawnh zungzal ti kha kan cathiang ah kan hmuh. Cu tikah David nih Pathian thawchuah hnawhmi awdawh kan ti lengmangmi kha hmangin siangpahrang Saul cu a hrimh ṭhanter tawn, a damter tawn, a chungah a ummi thalo, thlarau ṭhalo kha a dawipiak tawn ti kha atu Baibal ca ka relmi ah khan kan hmuh khawhmi a um. Hi tuanbia hin khaka zawn te lawng rel si loin a cung a tang kan rel ahcun kan hmuh khawhmi cu ka chim bantukin Pathian biathli aa thupmi te a um ve. A cungah kan rel tikah kan hmuhmi cu David cu paralṭha midawh a si a ti. Biachim kamkau tikah a fim ngaingaimi a si a ti. A donghnak bik tiah a hun tenhmi cu cun a ti. Bawipa nih a umpimi a si. A ti. A biapi tuk mu. Bawipa nih a umpimi a si. A ti. Tingtang tumtu David cu Bawipa nih a umpimi mino pakhat a si tiah hika zawn ah van chim tak ka duhmi a si. Pathian thawchuah hnawhmi awdawh hi kan nun hrimh ṭhantertu ah hmang hna usih. Kan thinlung le kan thlarau damnak caah hmang hna usih. Kan chungah a ummi thlarau ṭhalo, khuaruahnak ṭhalo a kan dawipiaktu ah hmang ve hna usih ti hi a pahnihnak ah sawm kan duhmi hna a si. Amah bel ka van chim ta lai. Awdawh minung nunnak a sersiamtu ruahnak ṭhalo, thinlung ṭhalo, thlarau ṭhalo vialte a ṭhial khotu awdawh hi Pathian umpimi David sinin a rami Pathian thawchuah hnawhmi awdawh a si ti tu cu kan philh lo dingah a biapi tukmi a si. A pathumnak cu lamkaltu 16 25 26 nak zawn te kha a si. Kan theih bantukin Paul le Silas kha Filipi thong ah an thlak lio hna a cangmi a si. Voikhat cu zanṭim hrawng ah khan Paul le Silas cu thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa i cu Pathian sinah thangṭhatnak hla an hei sakmi cu an pawngah anmah ban thong a tla ve mi hna nih khan an rak ngaih hna a ti. Chikkhat te ah khan li kha a hun i hning ciammam i thonginn cu a hram tiang in a hnin dih. Hmakhat te ah khan innka vialte an i hung dih i thongtla pawl thir cikcin vialte kha an i phoih dih ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Atu Baibal ca kan relmi tete ah khan cinken dingmi tete a um tiah ka ruah. Hika zawn zongah hin ka hun rel deuhdeuh i ka khuaruahharmi cu aw mi hi Pathian biathli si ko lai. Pathian Pathian thawchuah hnawmi awdawh si khawhnak ding caah hin hika zawn ah hin biathli pakhat um ṭhan ko hi ta ti hi ka thinlung ah a um. Cu zei si tiah cun Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa timi biafang te kha um. A mak tuk. Paul le Silas nih khan Filipi thonginn chungin hla an sak tikah. Cu an hlasaknak nih aa tinhmi cu zeidah si ti ahcun Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa a ti. A biafang te maw? Ah dawh tuk, duh a nung tuk. Mi hihi fimnak atu kan fale kong ah fimthiamnak cawnnak kong ah nulepa nan lungre thei kan lungre thei cio hna. Fimnak a muru kan timi hi sining tak hngalh khawhnak a si i cu cung cun a nak le a rang a chia a ṭha thleidan khawhnak hi a si lengmang fimnak i a muru hi. Hika zawn ah hin aa thupmi cu thangṭhatnak hlasak kan timi i Khrihfami hna i a muru aa thup a lang fawn. Cuti si tiah cun Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa ti. Mino hna thazaang pek kan duh hna. Hlasatu hna thazaang pek kan duh hna. Khrihfabu dihlak zong thazaang i pe hna usih ti ka duh. Pulpit cung i hla kan sakmi hi Paul le Silas bantukin Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa ti bantuk khan Pathian sinah thangṭhatnak hla kan sakmi si ti pakhatnak ah philh hna hlah usih. Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa. Cu Pathian sinah thangṭhatnak hla an sakmi cu anmah bantukin Filipi thong a tla vemi thongtla hna nih cun an hram khan an pawng khan an rak ngeih hna a ti. Kannih hi a ngaitu kan si hna tinak si cu. A sullam cu Pathian thangṭhatnak hla a satu leikap nih an saknak cu Pathian ah a si. Asinain cu Pathian sin an sakmi hla chungin thazaang a rak la vetu cu a ngaitu thongtla pawl kha an si tinak si cu. Cu nih a langhtermi cu ringawn kan tum i awdawh chuak seh tiah kan i zuammi vialte hla kan sak i awdawh chuak seh tiah kan i zuammi vialte hi Pathian sinah thangṭhatnak hla Pathian sinah thangṭhatnak ringawn tum a si ahcun a ngaitu hna thongthla pawl caah khan ṭhawnnak thazaang lawng a si lo. A ṭemṭawntu hna thir cikcin vialte poih dihnak a si ti kha hi kan Baibal ah hin a kan cawnpiakmi a si. Pathian biathli pakhat a um ka timi cu ma cu si. Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa. Thangṭhatnak hla kan sakpiak taktakmi hi Pathian a si ti hi philh hna hlah usih. Thangṭhatnak hla kan sakpiak taktakmi hi Pathian a si ti hi philh hna hlah usih. Judah miphun pawl nih Pathian nih zei ruang ah dah vancungmi hna a ser timi ruang pahnih an ngei. Pakhatnak cu Pathian nih vancungmi hi a sernak hna a ruang cu pakhatnak ah awdawh in Pathian thangṭhattu dingah a ser hna an ti. A pahnihnak cu zumhawktlak tein Pathian rian ṭuantu dingah a ser hna an ti. Cuticun pahnih in an ṭhen hna. Cu lakah cun a ngan deuhmi anmah ruahnak ah mu a ngan deuhmi vancungmi cu zei pawl dah an si ti ahcun awdawh in Pathian a thangṭhattu hna kha an si tiah an zumh fawn. Dawtmi nulepa, u le nau hna, Pathian thawchuah hnawhmi awdawh hi Pathian sinah thangṭhatnak pekmi aw a si zungzal ti hi kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin kan nun a ṭemṭawntu Satan cikcin vialte a kan phoihpiaktu cu Pathian sinah thangṭhatnak hlasaknak nun a si ti hi hika zawn ah hin Paul le Silas nun in kan hmuh khawhmi a si. Nihin ni ah thazaang pek kan in duh hna. Lenkai kan in duh hna. Nan sinah thlacam kan duh. Bible ca caang khat hnih te rel i thazaang i pek kan duh. Kan thilrit pakhat le pakhat i chawn kan duh tuk. Asinatein kan tuah kho dih lo. Asinatein hika zawn te ah hin pakhat te thazaang pek ta kan duhmi hna cu nihin ni ah hin kan nun a ṭemṭawntu kan ruahnak a ṭemṭawntu nganfak tuk in a kan chiatu Satan cikcin ṭemṭawnnak vialte kan phoih khawhnak ding caah hin Pathian sinah thangṭhatnak hlasaknak nun hi a ṭha tukmi a si tiah Paul le Silas nun in a kan cawnpiakmi hi thazaang la hna usih tiah sawm kaan duh hna. Zion Tipil Khrihfabu chungtel dihlak hi nifatin in Pathian sinah thangṭhatnak hla a sami Khrihfabu si ko hna usih. Pathian thluachuah hnawhmi awdawh in Pathian a thangṭhat zungzalmi Khrihfabu si ko hna usih. Cu awdawh in Pathian a thangṭhatmi Khrihfabu kan si ahcun kan ngan a dam ko lai. Ṭemṭawntu tei khawhnak nun Bawipa Pathian nih a kan pek ko lai ti hi kan Baibal Cathiang chungah hmun thum Baibal ca nih a kan cawnpiakmi chung tein thazaang lak ṭi dingah ni thaizing hi sawm kan duhmi hna a si. Khrihfabu le zumtu hna nih kan sakmi le kan tummi aw vialte hna hi Pathian thawchuah hnawmi awdawh an si khawh dihnak ding caah tinhmi ngei buin i zuam rih ko hna usih ti kha thazaang i pe rih ko hna usih ti kha a donghnak bik ah kan zapi thazaang la ding ah sawm kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak hram seh. Amen.